Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 12 mac, 2024, aziya cúkkurbaror hóbor, Juma Mubarak. Yiántun ekkán news leikké de, news yiánor mazé leikké de repatriationor mutallek kessú hotábattára hoiyé headingor mazé. Yián óilde main Bormar mutallek zibá uggúa de asé ASEAN sódosso dec ókkol Thailandor mazé de asé uggúa boithókot boiccé de héçe. Ze boithókor mazé de asé héndilla Thailandor forrasthor montri asé, tarfore Bangladecor forrasthor montri asé, héndilla de asé Laosor forrasthor montri asé, Sinar forrasthor montri asé, Bharotor forrasthor montri asé. Dóro de asé sóuwa forrasthor montri, sóuwan decor de asé forrasthor montri ókkol loiyaré zibá Bormar mutallek, Bormar issur mutallek de asé hotábattára hoibólla zibá boithók boiccé, boithókor mazé de asé hás gorí Rohingyar repatriationor mutallek Thailandor mazé zibá onusthan mani meeting óiye, meetingor mazé de asé Arkanor issue adde Rohingyar mani repatriationor issue loiyaré kessú mocora óiye. Héçe de asé aró sáf gorí zibá de asé Bangladecor forrasthor montri bicoyik upodectha asé, híbaye hoódde Arkanor mazé ziín ehón hálot ókkol soler, ziín de asé ostro ókkol loiyaré de asé héndilla maramari soler de híanor zoriya. Héndilla de asé Arkanottún manob prosar hoilé de asé manúic ókkol de asé héndilla oinno oinno zagar mazé zargói de híinolla. Ar de asé címanar mazé de asé dhoilla bodhoilla hálot ókkol soler de, maramari ókkol soler de, híinor mutallek ar Rohingyar repatriationor mutallek de asé hás gorí Bangladecor de asé forrasthor montri zibá asé, Tohid Islam asé, híbattu, Tohid Hussein zibá asé, híbar torfóttun de asé Arkan elakar de asé hálotor mutallek, Rohingyar repatriationor mutallek de asé héndilla ASEANor de asé oinno oinno dec sódosso ókkol asé de ítarareyó de asé héndilla furafuri de asé híanor mutallek ham gorí zaibolla buli de asé, Bangladecor de asé zibá forrasthor montri asé Tohid Hussein hoór híbar torfóttun de asé sáf gorí ar de asé hotá iínoré zanaiyé. Tóile de asé, zibá de asé, e bosór uggúa de asé zatisonghor mazé mani meeting soille de, meetingor mazé de asé zibá Dhaktor Yunus, zibá de asé Bangladecor ehón ontorbuktokalin sorkaror prodhan óiye, zibá de asé Nobel puriskar de asé Dhaktor Yunus asé. Híbaye zatisonghor mazé yiáno clear goijjé de kiyén hoilé hotá yiánoré sáf gorí hoiyé de Rohingyar mutallek de asé híbaye uggúa de asé special uggúa advisor uggúa banaiyé, advisor banaiyé de asé, 2025 salor mazé noiya bosór gólibo de híbar mutallek zatisonghor mazé de asé special uggúa boithókot boibolla de asé fura dec, fura zatisonghor dec ókkolore de asé request goijjé. Tóile 2025or mazé de asé boithók híbaye óibar asé héen hoiyaré de asé ki goijjé? Mani sáf gorí de asé Bangladecor torfóttun zibá forrasthor montri zibá Thailandor mazé boithókot boiccé de sói decor forrasthor montri loiyaré héçe de asé hotá iín sáf gorí hoiyé. Héçe hás touror uore de asé Arkanor issur mutallek adde Rohingyar repatriationor mutallek Bangladecor torfóttun de asé sáf gorí clear gorí hotá iínoré de asé beci beci hoiyé. Aró de asé sáf gorí hoódde zibá de asé Bormar forrasthor montri Naingar Wang Ri giyé híba loiyaré Bangladecor forrasthor montri de asé extra boithókot boiccé, héndilla Sinar forrasthor montri loiyaré de asé extra boithókot boiccé, héndilla de asé Thailandor forrasthor montri loiyaré de asé extra boithókot boiccé. Hás gorí Sinar forrasthor montri loiyaré zibá de asé boithókot boiccé híba de asé Myanmar hoilé Bormar loiyaré de asé ziyán Rohingya ókkol Bangladecor mazé aigiyé goi de border cross gorí aré héndilla lak lak, héndilla 10 lak óite 15 lak foijjonto manúic ziín Rohingya ókkol ehón Bangladecor mazé asé. Hítarar mutallek repatriation kibábe óibo, Arkan keéngorí de asé mani Arkanor mazé cánti fírai aibó, fura Bormar mazé kibábe cánti fírai aibó, kibábe de asé Rohingya ókkole nizor hók nize loiyaré, tarár ziín bafdada dinna hók ókkol hári loi félaiye híin loi, tarfore de asé hé decor nationalityr hók yían hári loi de yían wapes fai, tará de asé cántir sáte kibábe Bormar mazé wapes zaibó, híinor mutallek de asé becabeci hotábattára ókkol óiye. Yián óilde The Arkan Express Newsor report. Yiántun arekkán report, yián óilde eggúa Britishor de asé parliament member, zibá de asé age parliament member accíl deri. Híbar torfóttun de asé ekkán Bormar sorkarore request goijjé de, zibá de asé Daw Aung San Suu Kyi asé, híbare eri deonnan taráttu zorurot. Eri dile bála óibo, héen hoiyaré zanaiyé. Zibá de asé Britishor forrasthor montri, Bormar forrasthor montri State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re de asé héndilla eri di félaibolla buli de asé becabeci ki goijjé, request goijjé. Zibá de asé, zibár boyos ehón ek kom 80 bosór óiye, híbaye de asé prai 27 bosóror de asé héndilla mani ziyól háçedde, ziyólor asami, ze de asé, ze bektiye de asé héndilla 2015 mazé de asé, híba de asé state councilor óiyaré de asé, ziba 2017 mazé Ruáingga ókkolore zulum goijjé, héçe de asé no mati accíl. Hotá de asé híano tuli dóijje, híano ainné, kintu de asé en ziba de asé Briticor parliament member asé, híbar torfóttun sáf goijjé de ki en hoilé, híba de asé mani naingari gorár bútore de asé híba, mani naingari gorí fare de héndilla manúic, híba naingari buzé de manúic, híbare eri donnan zorurot. Héen hoiyóre de asé, Briticor de asé uggúa parliament membere, mani, ei parliament membere de asé beci request goijjé, híbare eri donnan bála óibo. Kintu eçé hotá yián ainné, híbare eri dibolla bála óibo hoódde héçe de asé, kintu Ruáingar mutallek, Ruáingare genocide goijjé de thaimor mazé híbar de asé sorkar tákar obostár mazé de asé ze, Ruáinga ókkolore genocide goijjé de híyan amma no mate de hotá yián tuli ainné. Kintu duniyaittú de asé híba beci de asé Nobel furiskar ókkol faiyé, tóile híba de asé héndilla mani rajniti gorí zane de héntu bútottun híbare sári donnan zorurot, héen hoiyóre de asé leikké, yián óilde Burmese RFA report. Tóile yiántun arekkán lekédde Markin sorkar hoilé, ziyán de asé Amerikar sorkaror torfóttun hoódde Bormar issur mutallek ziyán de asé ehón hálot ókkol soler, híanore Bormar issue ziyán asé, hían óilde main Ruáingar issue ziyán asé, híanore muntu diyaré gorónan zorurot. Tóile Bormar hálot ziyán soler, híanor mutallek de asé endilla Amerikar torfóttun Ruáinga córnarti ókkolor zin de asé ehón hálot soler, mani Ruáingar mutallek de asé ziyán issue asé, híanore muntu diyaré, híanore de asé añára muntu diyaré haz gorí zon de asé añáralla hók bone héen hoiyóre de asé Amerikar torfóttun ki goijjé, clear goijjé. Tóile de asé Bormar mutallek de asé héndilla din, ehón hálot ókkol soler híinor mazé de asé añára beca beci ocántit, añára de asé híanore de asé ki goríyaré mani sáf gorá zaibo, Ruáingar hálot híanore keéngorí mani perecán gorá zaibo. Híinor mutallek de asé goto 17 tarík uggúa Washingtonor mazé de asé héndilla mujlis boiccé de héçe de Markin forasthor doftoror de asé mukkópatro hoilé ziba Markin forasthor doftoror zimmadar head asé Matthew Miller. Matthew Miller hoódde híbar torfóttun sáf gorí clear goijjé de ki Ruáingar issure de asé muúntun diyaré juktorasthor hoilé mani Amerikar torfóttun hás gorí ham yíanore de asé salai loi zaibou buli hoiyé. Aró hoódde Matthew Miller hoódde íbar torfóttun hoódde Bormattún de asé duk faiyaré, hosto faiyaré, héndilla genocideor cíkar óiyaré Ruáingga ókkolore de asé Bangladecór zonogone, ortát sorkar ókkole hélaf goríyaré Ruáingga ókkolore de asé héndilla zaga diyé de híanor mutallek Bangladecór de asé beca beci cúkuriya yó goijjé héen hoiyaré news mutabek zana zar. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán report, yián óilde The Bangkok Postor ekkán de asé protibedon, mani ítarar torfóttu leikké de ASEANottún beci zorurot ehón Bormar hálot soledde híanore clear gorí de asé ki gorón, sáf gorón. 19 tarík Dicembor Bangkok Postor report mutabek leikké de Bormar issur mutallek de asé ASEANottún híanore clear goríyaré de asé sáf gorónnan beca beci zorurot héen hoiyaré leikké. Ar arekkán news óilde Human Rights Watchottún torfóttun de asé ar SRWor gobecok Shana hoódde híbar torfóttun de asé leikké ki héen hoilé Bormar ziyán issue ehón bortomane hálot soler, hían de asé ASEANottún perecán gorónnan, ASEANottún de asé híanore somadan goríyaré clear gorí donnan beca beci zorurot héen hoiyaré lekér. Tóile Ruáinggar issue ziyán asé, hían de asé ekkán mani ontobuktimuluk, mani maincé mane de héndilla uggúa de asé mocorat boiyaré, songklabot boiyaré, mani tarattún, tarar bútore de asé ziín ei ducmona ducmoni ókkol asé, híinoré báñgi felaiyaré, ei ki gorón, mani ASEANottún de asé sáf goríyaré Bormar issue gánore clear gorónnan beci beci zorurot héen hoiyaré leké. Tóile de asé nisottún aró aiyaré leké de. Tóile Thailandor mazé uggúa de asé Bormar issur mutallek sóuan dec loiyaré ziín uggúa boiçókot boiccé. Hé boiçók íbar mazé de asé zibá main zatiyo oikko sorkar NUG hoór hítararé de asé kiyé diya no za, hítararé dhaha no za, héen hoiyaré de asé ei ki tuillé yián, góthona yiánoré de asé hítara zará leikké, mani Bormar issur mutallek ASEANoré buzáiye, tóile ASEAN dec ókkole de asé NUG re dhakonnan beca beci zorurot accíl deri. Tóile híanolla tóile NUG de no zane de, no zana de, hítararé no dhake de, híanor mutallek de asé hotá ókkol tuli dóijje, hás gorí ítarar torfóttun hoitó sádde ki din ducmona ducmoni ókkol asé, maramari ókkol asé, híin tebilot boiyaré kiliyar gorí de asé, ASEAN ottún somadan gorí donnán zorurot, hén hoiyaré leikké, yián óilde Burmese RFA report. Tóile yiántun arekkán news, yián óilde RFA Burmese news, tóile Goa City ziyán asé, Goa hoódde zaga híyan de asé, AA torfóttun 20 tarík aijja ariya, aijja mani elan namani elaiyé de, 560 tin ziyán asé, yián de asé, AA de asé, complete tarattún ki gorí felaiyé, dohól gorí loi felaiyé, hén hoiyaré de asé, ekzon de asé, híyanor bacinda hoilé decóittar torfóttun de asé, RFA re zanaiyé de, Goa cóor hoódde híyanor hañsóttun ziyán de asé, Thandu hoódde híyanot, ziyán de asé, rastar foñtót eriya, mani ziyán de asé, 562 ki asé, themma asé, híyan AA de asé, furafuri de asé, mariyaré de asé, híyan hítara hamla goríyaré loi felaiyé, hén hoiyaré de asé, sáf goríyaré leikké. Aró hoódde aijja bidna, Goa hoódde zaga híyanot, Goa hoódde zaga híyanot mazé asé, aró 560 tin ekkán asé de híyanoré yó bojarprapto gorísi, mani añára kiliyar de asé, híyanoré dóngco gorí di, añára de asé, complete ki gorí loi felaiyé, hári loi felaiyé, hén hoiyaré de asé, AA torfóttun elan namani elaiyé. Hás gorí de asé, híyanor mazé elan nama ziyán elaiyé, híyanor mazé asé, Goa hoódde zaga híyanot themma 62 adde, 60 tin de asé, complete tarár dohólor mazé aigiyé buli hoiyaré elan namani elaiyé. Yián óilde Burmese RFA news or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.